Ӕвӕстиат ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ цыфӕнды уавӕрмӕ дӕр цӕттӕ уӕвын ахӕм хъӕугӕ ӕууӕлтыл ӕппынӕдзух кусынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ. Ацы хатт ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ивылд дон цӕрӕн бынӕттӕм ракалд, хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны хъуамӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕдас ранмӕ ракӕной. Нысангонд хӕстӕ сӕххӕст кӕнын сын бантыст ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Не надо туда, нет, срочно надо туда, у меня там сестра, мне надо ей помочь. Нет, пожалуйста, мне надо туда пройти, пропустите меня. Терчы цӕугӕдоны ӕмвӕзад цыбыр рӕстӕгмӕ схызт. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ Балта, Ларс ӕмӕ Беслӕн тӕссаг уавӕры сты. Бынаты кусынц ирвӕзынгӕнджытӕ, фӕлӕ хъыгдардбаййафджыты хӕстӕджытӕн сӕ зӕрдӕ хсайы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауы бынатмӕ сӕхи тонынц. Успокоительное, пожалуйста, сделайте, успокоительное. Ирвӕзынгӕнджыты дӕсныдзинад ӕмӕ ӕмархайды ӕууӕлтӕ ӕрмӕст афтӕ сбӕлвырд уыдзысты. Рӕстӕг сафӕн нӕй. Хъыгдард цы хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдоны цӕрджыты цӕугӕдоны иннӕ фарсмӕ ракодтой. Домӕнтӕм гӕсгӕ тагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Иу уысммӕ фӕстиат дӕр тӕссаг у. Хъӕуы бахъахъхъӕнын адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Уалдзыгон райвылдтыты рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ цалынмӕ рӕстӕг ис, уӕдмӕ хи цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ахӕм тренировкӕтӕ ведомство саразы ӕппыныдзух. Ежегодно у нас случаются подтопления. На участке, например, в прошлом году на Военно-Грузинской дороге были отрезаны, почти были отрезаны населенный пункт Нижний Ларс, ну и многие другие участки. В принципе, на территории любого муниципального образования есть риски. Абон ирвӕзынгӕнджытӕ сараздзысты ӕрдзон зынгсирвӕзт иуварс кӕныны ахуыртӕ. Фыдбылызӕй тӕссаг рӕстӕджы сӕрмагонд службӕтӕ уӕлдай къӕрцхъус вӕййынц. Ӕрдзон бӕллӕхтӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц адӕймаджы аххосӕй. Дзӕзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.